Volkswagen Multivani kõige suuremaks konkurendiks on peetud Mercedese V-klassi ja nüüd, kus valminud uus Multivan ja V-klass on juba aastaid vana, võiks just Volkswagen omada eeliseid. Selle uue Multivani välisdisain meenutab mulle mõnda Jaapani või Hiina siseturu mahtuniversaali. Kuna sellel on selline jõuline nina, hästi palju selliseid astmeid, kandiline küljejoon ja tagaosa ning peenikesed tuled ja julgematele pakutakse seda autot ka kahevärvilisena. Aga samas Volkswagen ütleb, et see auto on inspireeritud oma disaini poolest Volkswagen D1-st ja D3-st. Ehk siis sealt tulebki välja see ümar ja kandiline mäng. Tagatipuks ei ole see Multivan enam luksuslik transporter, vaid ikkagi sõiduautolik mahtuniversaal. Ja seda autot on võimalik saada 2 kerepikkuses. Selline lühem ja siis 20 sentimeetrit pikem ja pikkus tuleb just siit tagant rattast tahapoole juurde. Seega teljevahe jääb alati samaks. Ja esimest korda on võimalik seda autot saada ka pistikhübriidina. Kui Multivani põhikonkurendil Mercedes-Benz V-klassil on võimalik tagaluugi klaasi eraldi avada, siis Multivanile seda endiselt ei pakuta. Aga tagaluuki on võimalik avada jalaviipega, aga seda andurit ei ole just kõige lihtsam leida. Siis on võtmest võimalik seda avada ja on võimalik ka salongist avada. Aga salongist ei ole võimalik seda luuki kinni lasta, nii nagu näiteks V-klassil. Uus on see, et siin on nüüd siis kaubaeraldusplaat, siia peale võid kuni 20 kilogrammi raskust panna ja selle saad niimoodi püsti keerata. Siin on ilusti olemas kotikinnituskonksud ja ruumi on siin sees enam-vähem umbes sama palju kui Volkswagen Polos või isegi vähem. Laadimistarvikute jaoks eraldi kuskil mingisugust laegast ei ole, seega see võtab ära ka omajagu pagasiruumi mahust. Hea on ka see, et kõikide istmete all on põhimõtteliselt sellised väiksed sahtlid, kuhu saad väiksemaid asju peita. Ja kui sa peaksid pimedas sattuma siia kaupa laadima, siis siin luugi küljes on väga võimsad LED-valgustid, mis valgustavad kogu selle auto taguse väga hästi ära. Siin olev pistikhübriid omab 1,4 liitrisse 10 kilovatist bensiinimootorit ja 85 kilovatist elektrimootorit ning koguvõimsuseks märgitakse 160 kilovatti ja 350 newtonmeetrit. Käike vahetab 6-käiguline DSG automaat ja veoskeemiks on vaid esivedu. Valikus on veel 2-liitrine bensiini- ja diiselmootor, 7-käiguline DSG automaat ning nelikvedu Multivanile enam ei pakuta. Volkswagen ütleb, et uus Multivan sõidab nüüd veel rohkem sõiduautolikumalt. No kui need lisavarustusest leiduvad reguleeritavad amordid nüüd küll kõige jäigemasse seadesse reguleerida, siis tõesti see buss on maa küljes väga konkreetselt kinni ja kurvilisel teel sõidab see tõesti väga sarnaselt sõiduautole, aga päris sõiduauto see ikkagi ei ole, sest tegemist on suure autoga. See pisikene bensiinimootor koos elektrimootoriga töötab kokku hästi sujuvalt ja ümberlülitused on tegelikult märkamatud. Koos 6-käigulise DSG automaatkastiga sõidab see auto hästi sujuvalt ja rahulikult. Tehas ütleb, et 0-100 kiirendus on üle 11 sekundi, aga siin rooli taga küll sellist tunnet ei oleks, et see buss nüüd nii aeglane oleks. Pigem on see natukene teravam. Ja kui Multivan nüüd lülitada komfortrežiimi ehk siis kõige mugavasse seadesse, siis on tunda, et siin on erinevust ja see buss muutub ikkagi pehmemaks, aga V-klassi õhkvedrustus on isegi koormatult oluliselt pehmem. Uue Multivani istmete lahendus on väga suure sammu teinud võrreldes eelmise põlvkonna mudeliga. Nagu te mäletate, et eelmisel põlvkonnal näiteks viimast istmerida kätte saada, tuli siit põrandast võtta siinitükid ära, esimesed istmed ära ja siis tuli see tagumine diivan siia nihutada ja see välja tõsta. Ja selleks oli vaja vähemalt 2 ottkiivikat. Täna no kui sa oled ottkiivikas, siis saad ilusti nende istmete tõstmisega hakkama, aga saavad ka need mehed, kes nii palju jõusaalis pole olnud. Esiteks neid istmeid on väga lihtne siit välja tõsta. Neid saab igat pidi keerata,
tõsta sinna, kuhu tahad. Viimane istmerivi on nüüd ainult ühestest istmetest koosnev ja käetugesid saad igale poole tõsta, ehk siis sa saad seda põhimõtteliselt personaliseerida ja ringi tõsta nii nagu Lego klotsegi. Siis uus on see kokkuklapitav laud, seda saad kogu auto pikkuses täies ulatuses liigutada ja kui sa selle klapid lahti ja see laud on natukene eespool, näiteks sellises asendis, siis armatuurlauale tuleb millegipärast hoiatustuli, et sa pead selle laua kokku klappima. Uus on veel see, et siin seljatugede sees on sellised taskud, kuhu saad näiteks telefoni tõsta. Siin on veel klapplauad olemas ja igal pool uste polstrite peal on USB-C pesad ja ka topsi hoidjad. Nagu te näete, siis viimase istmerea istmed on kõik ühesed istmed ja suurt pinki ei olegi võimalik saada. Mugavust või avarust lisab tegelikult see suur klaasist katus, mis on täpselt samasugune nagu Porsche Taycaniski, ehk siis mitmekihiline, mis vajadusel valgus siis nii palju summutab, et sul siin ei hakkaks palave. Põlveruumiga on nüüd niimoodi, et kui sul on selline lühem multivan, siis seda tegelikult väga palju ei ole ja sellepärast olekski mõistlik pikem multivan endale osta. Aga muidu on siin üpriski mugav istuda. Ja mis eriti oluline, kõikidel tagumistel istmetel on Isofix kinnitused, seega on see pereautoks vägagi ideaalne. Need istmed on väga mugavad ja täpselt samamoodi nagu ka tagumised istmed ja muide täpselt nii nagu eelmise põlvkonna multivanil on mul ka siin 2 käetuge, nii et ma saan pikemateks reisideks ennast mugavamalt siia panna. Aga sõiduasend ei ole just kõige mugavam, kuna piduripedaal on kõrge ja siis kui ma tahan enda jalgade järgi mugava istumisasendi leida, siis pean ma leidma tegelikult kerge kompromissi, kuna see rool on suhteliselt püstine ja kui ma tahan seda endale mugavalt niimoodi sülle saada, siis tegelikult see väga ei tule. Et ma tahaks, et see rool oleks natukene rohkem süles, siis ei teki selliste bussijuhi asendite. Muus osas on see ikka täpselt samasugune nagu enamus Volkswagenitki, ehk siis plastirohke ja enamasti ikkagi kõva plastmass. Uus multimeediakeskus, mida ei ole just kõige mugavam kasutada, aga ma tänaseks olen sellega enam-vähem ära harjunud. Endiselt ekraani all oleval puutetundlikul paneelil ei ole valgustust, seega pimedas pead sa seda kompima, et leida üles õige pind, mida siis libistada. Selle all on ka olemas ilusti juhtmevaba laadija ja see on tegelikult väga mugavalt sinna paigaldatud. Näidikud on digitaalsed, ekraani pildid on ilusti selged, neid saab personaliseerida ja täpselt samamoodi on ka ilus klaasile projitseeritav infopaneel olemas. Topsi hoidjaid on siin küllaga ja leidub ka väiksemaid laekaid. Kui sellel autol nüüd aku täis laadida ja täislaadimiseks kulub 1 öö, siis saad selle autoga sõita keskmise kütuse kuluga umbes 2,7 liitrit 100 kilomeetrile, sest akut jagub umbes 30 kilomeetriks. Kui sa edasi sõidad selle autoga ainult tühja akuga ja bensiini pealt, siis on keskmine kütuse kulu umbes 6,5 liitrit 100-le. Ja tootja sõnul peaks tegelikult täisakuga sõitu alustades keskmine kütuse kulu olema 100 kilomeetri peale 1,7 liitrit 100-le. Aga nüüd, kui soojemate ilmadega asud sõitma, siis peab ütlema, et kliimaseadme võimekusest jääb vajaka. Isegi kui see on reguleeritud kõige intensiivsema automaattasendi peale ja kui salongi temperatuur on valitud 18 kraadi, on siin salongis tunda, et see õhk on selline lämbe ja värsket õhku jääb natukene puudu. Müratasemega on niimoodi, et maanteekiirustel on ikkagi rehvimüra kuulda ja seda isegi lamellrehvidega. Multivani hinnad algavad 42 000 eurost ja selline proovisõiduauto, mis on Life Energetic paketiga ja hübriid, maksab 66 000 eurot. Seega on see hinnaklass enam-vähem võrdväärne Mercedes-Benz V-klassiga. Uus multivan on oma arengus teinud suure sammu ja sõiduomadused on märgatavalt paremaks muutunud, aga mõned ergonoomikavead vajavad harjumist.